Sa nanuma me vinakati vei au me mai dua na noqu itavi vei keda, sega wale ga ena loma ni valenilotu oqo na Centenary, ena lotu Wesele e Viti kei na itavi sa tu vei keda ka da bolei kina ena vukudra na luveda. Da vakavinavinaka na Bose o Viti ni sa vakadonuya na macawa oqo. Sa dua tale ga na nodra macawa na luveda. Sa raica na kena irairai ena siga nikua. Ka da sa raica tale kina na itavi sa tu vata kaya me baleta na nodra susugi o ira na taba ni luveda oqo. Ra donumaka tu dua na gauna ni kacabote ni bula o ira na luveda oqo, yabaki 15 ki na 20. Na kacabote ni bula ni veika era lako curuma na luveda, o keda na qase eda sa pasitaka oti mai na gauna oqo. Eda vakila kece tale ga mai na veika era sa lako curuma tiko ira na luveda. E kacabote tiko mai loma, e lako tiko i tuba. Na tubu vakayago, na tubu vakayalo kei na tubu vakavakasama kei na tubu tale ga ni veimaliwai. Na cava na ka e cakava na lotu me sotava tiko kina na bolebole ni tubu oqo vei ira na luveda? Da vakavinavinaka na lotu Wesele ni sa vakadonuya na porokaramu oqo me cicivaki e Viti. Me sauma na vakatataro me baleta na cava na itavi ni lotu vei ira na luveda. Era sa sega ni kila na ka me ra cakava ena draki ni bula era lako curuma tiko na gauna oqo, na gauna e bolebole kina na bula. Vakavinavinaka. Ni da rogoca vukavuka ena maliwa lala na rairai ni vanua dina era sa tiko kina o ira na luveda, eratou vakamacalataka na tabana ni ovisa. Ratou vakamacalataka na tabana ni bula, na valenibula mai i Saint Giles. Na vanua era sa tu kina na luveda, na vanua bolebole era sa tu kina. Kei na cava na ka eda rawa ni cakava na lotu me da takoso yani kina. Tou tovolea wale tiko ga na tabana ni tabagone me keitou tataunaka e Viti e tolu na vanua eratou sa vosa oti tiko kina na gone ya. Ena sega ni rawa ni kau tani mai vale na cakacaka ni veisusu. E nona itavi na vuvale me cakacakataka na nona veisusu, ka na sega ni rawa ni yali kina vakadua na itavi oqo. Vuvale oqo, dua tale na vuvale na tubu mai, dua na vuvale na toso yani. Ena sega ni rawa ni yali na cakacaka ni veisusu ena loma ni vuvale, ka nona itavi me cakacakataka tiko na cakacaka ni veisusu. Me vaqara na vuvale na vanua e tu kina na ivakamacala ni bula ena gauna e kacabote kina na bula, ena gauna ni veisau oqo, na tubu vakayago, na tubu vakavakasama kei na tubu ni bula veimaliwai. Ko na vanua e kacabote tiko ya. Ena karua ni vanua era sa tataunaka tiko vei keda na luveda. Vanua sa kacabote mai kina na taledi, na isolisoli ni Kalou e solia yadudua tu vei ira na luveda. Ka solia yadudua tale tu ga vei keda. Sega vakadua ni dua se rua e rau tautauvata na ka e soli vei rau. Na drua mada ga e sega ni tautauvata, o ira na vuku ni vuravura era vakadikeva na bula. Solia oti tu na Kalou vei keda na ivotavota ni veika kece e baleti keda. Eda qai sucu ga mai vaqo, sa soli vata mai vei keda. Gauna mai kacabote kina vaqo na bula, na yabaki ni bula. Sa gone yalewa, cauravou na luveda. Tukuna vuku ni vuravura na puberty. Qori tale ga na gauna sa tekivu lako mai kina vaqo i tuba na ka e vakarautaka tu na Kalou yadudua. Au raici iratou na juvenile nikua. Dua na cauravou juvenile, au sa qai fomu 2, au sa cemuri tu mai vale. Au sa cemuri, tekivu cemuri mai koronivuli. E? Sa qai fomu 2, au sa tekivu cemuri mai koronivuli. Na cemuri qo, kemuni na gone, yaco sara vakadua na fomu 6. E? Au lako yani veigauna kece au kau yani kina i vale, o noqu qase dau tarogi au ga, iko taleitaka na lako mai? Sega. Sega vakadua ni dua na veimoku e caka vei au. Vosa ga e cakava tiko vei au noqu qase. Tauri au vakamalua tiko. Tou qai kidacala na tabana ni vuli, ministry ni vuli e Viti. Niu sa lai talatala toka mai ki VS. Gauna e oti kina vitu na yabaki, nodratou sa vakatabuya meu kua tale ni vuli e dua na koronivuli e Viti. Oti e vitu na yabaki eratou qai kidacala niu sa lai talatala toka mai ki VS. Dua na kemuni ragone, dua na neitou cauravou mai Juvenile. Solia tu vei keda na Kalou na isolisoli ni bula, meda cakacakataka, meda cakacakataka, meda cakacakataka. Sa na tu na veitokoni mai vale, e tu na veisusu ni lotu, e tu na veiqaravi ni matanitu, ena kena veimisini kece sara. Tabana ni vuli, tabana ni ovisa, kena veitabana vakacava, e tiko na noda itavi meda cakacakataka. Tataunaka vei kemuni na Meda valuta kina na ivakavuvuli ni bula ni vuravura eda tiko kina, ni rawa ni bula na tamata vakataki koya ga. Sega ni rawa vakadua. Sega ni rawa ni bula na tamata vakai koya ga, e dodonu me vakararavi tiko vua na Kalou, ka itavi ni lotu me tukuna tiko e Viti. Noda itavi na tamata lotu meda tukuna ena vanua oqo, era sa tukuna oti mai na qase ena 80 na yabaki sa oti. Na qase ni lotu. Kua ni maduataka, ni kua ni raravaka, ni tukuna ena vanua oqo. Ka cakava na Kalou ena vanua oqo kei na vanua sa kauti keda mai kina. Raica na 60 na yabaki. Ka 11 ni siga sa oti oqo, na ka tiki ni siga ya dabe kina na Bose o Viti, na 19 64. Ena kiti me vakadavori ena loma ni macawa oqo. Nodra macawa na luvedra, me rawa ni vakananuma tiko vei ira na ka sa cakava mai na Kalou na 60 na yabaki. Ena loma ni buto, ena loma ni dravudravua, ena loma ni veivakadinai, ena gauna e dave kina vaqo na dra ena vanua oqo. Ni raica na kauveilatai i Jisu. Ni raica na nona vakauti keda tiko ga na itovo ni bula vaKarisito. Koya vakaraitaka vei keda o Tevita na gauna sa tukuni kina vua na ka e cakava ena loma ni vanua buto. Sa tamata ivalavala ca o yau. Au nuitaka. Au nuitaka ni da na rawa ni vakavure tiko ga e Viti na itovo ni bula vaKarisito me dusimaki keda na gauna ni buto, na gauna eda sega ni kila kina na ka meda cakava. Ra maroroi kina o ira na luveda. Sausau vovou ni nodatou itikotiko ni lotu e Centenary kei na sausau vovou ni vanua oqo me ra vaKarisitotaka tiko yani na vanua oqo kei na kena cakacaka ni veisusu, kei na cakacaka ni kena cakacakataki na taledi solia yadudua tu na Kalou vei keda.